Jangmipo ni phai inquire hini volunteer ni Sudan adet arlo kahuri sai mate det kechari ka siksa ke doajok British Prime Minister Rishi Sunak hinpen tong sekop mai phaponlo labang so mai kechari ponalong UK Defence Minister Ben Wallace setami chetongdon Kedamtang Jangmipo ni phai inquire hini volunteer ni Sudan Army atum angtang pen Sudan adet along ke do atuma phan amethang adet ka pachadam thulong je phan cherabdun poposi lamchak chipi ponlo athe kedamtang ani pen setame khartum arong sopielong hele ke aplapen bom kangbo asisi ingreng ayan pinlo Kithi ke jang aphai setame pharo isi so se pleng tanglo la sojok ra atuma phan ke pasung se pura ni thom apharman hele ke aplapen bom ke pangbo basai pasang pon popu Sudan Army lapen Rapid Support Force paramilitary angbong lamdon paduponlo Sudan Army atumpen ke pachini ponatengke United States, Britain, France lapen China diplomats anparta prekja madet pen kewang atuma phanta prabjen pen Khartoum arong sopi pen angtan padam poposi pachini pon Halapu British government lamjai sarpo ke than ponatengke Lapuson ronapor British araratum Sudan adaralong kaching thang loke mathadun meme lapan alang ni tuma kisung pang thek ponlo pusi than pon Nonamat Sudan adaralong ke dobom aron pen ke pajok ponji aphan un anke Ministry of Defence lapen Foreign Office atum chelang petsi dote sangse sai claim pon bomlo apeng ke pajok dun pen kiloji aphanta kachesik pon dolo buta pachini pon thu lapuson si South Korea Saudi Arabia Qatar India Japan European Union Germany lapen prekja madepen setami amithang amonin Sudan along kaching thang lo atum phan kapaching thumdam je phan rod setami chepali dun dilo World X report Caribbean Long Live